Kardong pini Newsfast Karbi Anglong berita ketanci bang di sami ketanci di Hansepi apransi berita tepi pen arjita. Forest East Division Central Range Manjake Parlo Angkang Long Need Account Bit Officer Kacepatir Pipon Pen Kep Hapon Amai Arlong Rupat Along Cerok Tok Amai Kangni Dipu ITI Pen DAV School Kedam Atowar Tangdet Api PhD Department Purla Pen Black Topping Selam Tuthedak Tinglijan Match Kochari Atum Rongali Bihu Along Pachetondunsi Methangaju Tang Kekan Kechengpon Birsingki Amondoli Along Hongtrok Karbi Anglong Presbyterian Church Sinod Amaipi Mesenpen Pachunponlo Ingnam Raikom Saikhia Tumta Koson Pensi Ke Klem Kedam Nangji Mapu Pini Arlong Rupat Along Cerok Tok Amai Kang Nipon Laso Amai Along Awareness on the Importance of Forest and its Conservation of Long Need DCRF Pu Athepi and Ponsi East Forest Division Central Range Manjake Parlo Long Need Forest Account Bit Officer Kacepatir Piponsi Arlong Rupat Along Cerok Tok Amai Kangni DFO Jagannath Rong Pia Hin Pensi Mai Cepahem Pusi Labangsu Cerok Tok Amai Along Assistant Conservator of Forest Mate ACF Central Range West Division Lapen Protection in Church Pranap Terang Central Range Manja Pen Thomas Ingti Duar Disa Mojadar Doloi Terang Sorkari Gambura Disobai Dorsing Terang Hongrong Langso Tichom Arong Kehai Timung Arong Asar Honsing Timung Hawar Kimi Monsing Timung Arong Asar Horendra Timung Singhason Youth Development Committee Kongchun Bang Mei Phulapen Ke Ongdung Singhason Ahawar Kedo Arat Cerok Tok Lapen Thek Reset Abang Phuatum Chetong Dunsi Karbi Anglong Ahawar Kaiketa Rat Cerok Tok Dora Munit Ekai Arjonalong Chethe Dotik Kereng Jiaphan Kenang Sot Nai Langroi Langjeng Thengpi Thengprang Ke Ekar Che Lapen Cheraikom Pamesi Nampi Namdur Pangchuklong Nangpo Lapen Karbi Anglong Ahawar Lir Seng Sang Alir Abolon Lapen Kang Thirjir Atomon Kang Sam Kipa Jablong Ver Pen Eok Epran Kimisen Kelong Jiaphan Pirthe Sumindar Adang Bang Putin ta Kamatha Parsik Nangji Arputhe Pikdo Pusi Cerok Tok Abang Phuatum Pen Lamthia Long Jaipon Lapen Jasemet Aronre Pen Thengpi Longle Ki Lapen Sangti Arlong Kanghu Paru Humasai Ington Bek Nangji Lapen Lahai Asai Lang No Along Kachumatha Bek Abang Phu Atumaphan Nep Ing Nangsi Aron Ateng Pen Ingsai Bek Nangji Puta Mai Along Kachetong Cerok Tok Abang Phuatum Pen Newsfast Karbi Anglong Aphan Lamthi Nang Paklangdu Pada wildlife asong wildlife bote habidapi marat mari apinang bipol asunang bilo bote nona kai ke species ki kiwirang-rang lo te muni tum se chan munag lo lasi government tum initiative ken la lo environment ta dorkar pe glaso animal ki pangreng environment ang ko se phiru example phiru yong se itum area long abi bote tum weather fan effect that ta phiru dolo bote tum weather ki milong laso dak taxi asontina pita muni fan atirab do la pan hen do lasi government arona teng lo te wildlife sanctuary andar banke itum as per 6 do arona teng lo te itum right to forest act itum long dak wrong sing long oila putha ka banke ligi puduni banke lake mopenang le pohok lo north east halong banke mining order chatkali la the council pe namase alu sita me piuni lasi dakeli tumalong ke kachong si la so koila bange basic claim lo anu tin la nili dami bange dak localities tumang ave bahira pe sila so koila nang purke ke dak diso ba area mone tamase so karbar ka choklem nen patir grup ke bange ave bahira pen wang lo pasin la bange chok chipi khanyang lo nilitum rong arat tum apong man sita me chingwai chingsai do lo je la bange bonang illegal lasi forest non itum dak la disubai area madela singason area from Longit to disubayan la non ki la dagang si thing prang ke itum theklong cholo bolek mathanam entela ono si itum si payok de thek lo tang te itum ke bang jilang ani ke kisung pi lang ka bi ban cheng lok litum aprang ke 16 degree ba 10 degree ta Karbi Anglong do thai lo mone for example khonbamon singason damos ke below si doji -1 -2 si degree detulam la so koila abang ke
nili pudai ma forest department nim yong si ajo na lo sa melata kelang cari ba bonon tip polo tedi ata ke bonon ni jala ma ve lapen ili tumnong si osomar phan lo pachari ni ba future phan bang plan thar bude lo chari long le school me tholong le bote aju napen oi tum lo chari the lasi wildlife long ba century na ke bi bang ke ili tum ke aprang mes government of India atum itum long nang ke impose penamasi ili tum as per 6 law teng ben ili tum reply binang je polje itum area ke wildlife century ke kenang sot kali ate pas lo ta di price of forest ke long sinang lu chok lo lap lo ta la sinang bilong le ta sonang ki bi lo tang te arona teng ko lang dar lo te itu displacement busipo displacement lo te itu man ke terek nang ki toy lang ta sinon itu along long stelang damang along frek mupen ko non mohet a meeting on ta itu News Takes Report, Newsfast, Karbi Anglong. DAV School ke dam atawar black topping ka selam tang ningkan isita avelang pen PHE department la pen towar network atum ka phalang nodun lapu PHE department pen lang apaip ki pi ponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Ashok Teron ahemadungalong towar phur ponsi lang pipe ki pi ponsi puthor akimia son ke selam pon tu thedet ajok arbe ke jang hut ke inghana towar cheman dun det si thek ponlong lapu DAV School ke leji angdeng along mobile Tower kaselam atum tame arlo wire ke pon pen kipi ponji aphan kaselam tang atawar along phurpon si wire abang arlo pipon sitame akimi an ke selam thuthe der ajok laso tawar adimalong kahar nuk mandet si gari ke vek atum adang chingthang lok sitame dolo lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ahin pen bang so tawar puthot black topping selam pon jimapu kedam ke bang araratum pen chethan pon dipu pen sondon terang report Newsfast Karbi Anglong Amri constituency Bersingki Mondoli along Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Mate Thihek pen KAPCS Ningkan esek amai pi chengponsi pinini phai crazy bhom koru arnia dap por phai troxi kangdu kardom ahem along hemphua an mate sacrament kechu amaya long synod moderator Reister Day Rimphiat pensi mai che pahem phupon puthoda dap por phai kep apor pastor kapathir mate ordination ajaimek dengponlo labangso ajaimek along Reverend Dr. F Pachunga pensi ador kiso arnamalam 1 pilo puthot por phai hini arnikang sam apor arnam kardom ajaimek along tame radatum chetodunsi karcho amai pachun ponlo labangso ajaimek along Reverend Elijah Sanglin pensi ador kiso arnamalam 1 pi puthot kijutsi por phai troxi arnikang sam kachika akardom amai ajaimek pen ningkan esek amai pajut pon labangso amai along Karbi Anglong adang pi Presbyterian Amondu Lilapen Kaprega State Pen Nangkachi Tongdun Aluhiaman Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron Lapen OSD MOS Karbi Anglong Autonomous Council Elvin Teron Atumta Chetongdun Si RDP Dun Pen Ing Samjin Pen Mai Pachun Pon Umpanai Pen David Singh Teron Newsfast Karbi Anglong Pini bogajan ahawar prekjam adimalong rongali bihu along pacheton dunsi tinglijan mech kasari atum pini pen methang ajutang kilun kekan kapang cheng pon bom tanglu aningkan wang ason thak thaksi piningle thotta rongali bihu ahut ahem along riso ejang atum mech kasari akhai kekan kilun paklang pon thuji pusi berta nang pachini dun kewang jini phai kre pho arni pen si kekan kilun ahem along pangcheng ponpo lason si tinglijan mora goidoi sarihajan lapen khatkhati arong malom si rongali bihu ahut kandampo puta nang pachini duntu
Hanjang langso pen Vishnu lekte Newsfast Karbi Anglong. Non along so fan bertang ton sinan. Good news, good news. There is good news for the people of Dipu and Manja. JCB and dumper will be available on rent. For more details, please contact 9365962 Thank you. Berta kang ton pen nang chiri chulo. Surupothar constituency ang kang japra lang sorong do singnar arong basahem ingdeng hini long ki singnar bopong bari the bari ar nam ki the phan ki thok ki jir labangso ki thok ki jir along purusar mohen singnar ahin pensik karklipang chengponsi lasolong kachirabdun borba long ki singnar si cherap cheto dunlo aduntu labangso chujunalong aluhi aman pen Kacetong dun, Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Lunse Timung Lapen, KSA Maipu Simian Rong Par Lapen, Adonarapatum Chetong dun si, RDP dun, Bangso Arnam Kithe Karklialong, Adonarap, Jirpi Jirpo, Apai Kacetong dun, Suarlo Ehin Anatu Kacetong dun, Apai, Bang Paroi Sira, Troke Prapo, Lapen, Pinso Somar Ahin Anatu Kacetong dun, Paroi Sira, Troxer Kepra Troxi. Lasonsi kadok kabe bang pharo ke thomra trokke prahini aphai chitong dun karklipijo bumut bokan mesen ang thek long ponsi ingsam jen pen kedo ke thaklong ji pusi ang taralong long pon pusi guru sarpen pachini pon. News text report Newsfast Karbi Anglong. Tang de pini dak na tum laso asujun karkli long pini la karkli pon tangan ase pangkason son lome bomud bukan make sense maka son nang litu mahin bang pachini dunik tha ini hitung la anam ke ani ke bari the anam hitung ke thok ke jir ke la puano mesen bomud bukan ta mesen la hemputa mesen alang li halo bukuna ni hempuna karti don bangke alang li menlo kisinar alang li sinang na karti don lo asi umur bukan ta mesen lapen ke ni anam ke the ani ke the ni karti thok ke jeta me mesen abo bang akan par bi akan par pampar to harata anam ke the apirni anam ke hi sarar saranam lahai anta mesen asi umur bukan make mesen seru parlo Langchi Thingpen Sarbinong Timung Newsfast Karbi Anglong. Pinya berta lang si pajito domi thakme kardong.